Uˇzaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve Yawˇbaˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, haiˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve chaw geh lo haˆ haˆ tawˆ la-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve chaw geh awˬ chawˇ te ve k'o, ngaˬ hui htawˇ a shu yawˇ a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai law ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve chaw hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ jawˬ-oꞈ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ.